Andara ya guys. Oh ganti font ya. Aku baru nyadar loh guys kalau Andara ganti font ya. Waktu rilis kemarin itu kan fontnya gede banget ya Andaranya ya. Sekarang kecil gitu ya di atas ya. Loh, kok tulisannya Paranti Ulin? Nggak ngerti nih guys artinya apa ya. Ada yang tahu nggak guys artinya apa nih Paranti Ulin ya? Ini udah posisi 48 corong ya. 24 knot ini guys. Enak asli. Enak ini ya.